Malawi izi ndi zopusa zinthu zomwe zachitika kwa Chinsapo zikutumbutsa kuti ana athu ali pa ngozi nthawi zonse. Mphunzitsi mzikiti yemwe amene lokhala chitsanzo koma zoona kumaganizidwa kuti amakhona ndi ana aamuna achichepere. Nkhani anthu ena ngofuna kuyankhulitsana pambali. Nkhani yonse kunena kuti malingana ndi Hastings Tigalu amene ali mneneri wa polisi ku Lilongwe ati Ishmael wa zaka 36 amene anali mphunzitsi wa pa mzikiti ya Kamphuno amene yetu wapatsidwa mlandu ooneka kuti anachotsa ufulu wa ana asanu. Zomwe yakuganiziridwa nkuti amagwiririra anawa kumapsopsona malo obisika komanso amakhala akakamiza anawa kuachititsa zinthu zomweyo sakufuna. Kodi mphunzitsi amene ana amakhulupirira angachite chonchi? Timaunde ukuwawa kwambiri. Ndero anawa Olula kunena kuti ati nkhanza zimenezi zinayamba Juni. Kwa miyezi yambiri akhala akumva kupwetika osadziwa zoti anawa angachite chani. Ndipo mmodzi mwa anawa atafunsidwa wa zaka 15 ati basi iyeyo anazolowera ati sakalekeswe. Ndipo ndamene anakhala akufotokoza zomwe zakhala zikuchitika mkati mwa mzikiti. Koma mudzi utamva anthu ananyamuka atu ngati mphepo ya mkuntho. Ndipo atamutsatira kumeneko amupeza ndikuyamba kumtikita. Anthu amadziwa kuponda ena akuti ayi tiye tingothirani moto. Kodi chinayi chiganizo choyenera? Talembani mu comment section. Amalawi kulakwa atu. Kodi pamenepa tinaye kuti olakwa ndi makolo amene amafuna kumthira moto munthuyi kapena olakwa ndi munthuyi pochita zoyipa kwa anawa? Mapolisi atamva izi anathamanga ndipo anafika kudzampulumutsa. Ataona kuti munthuyi ali m'manja mwa anthu okwiya nali ndithu kuthira utsi okhetsa misozi kuti anthuwa amtaye. Ndipo achigalu anapatsidwa mwayi oti ayankhulepo ndipo iwo anatsimikiza ndithu kuti munthuyi ali m'manja mwa apolisi ndipo akuyembekezera kuonera ku bwalo la milandu kukayankhapo milandu yomwe ikukamba nkhani ya child sex abuse komanso indecent assault osayiwala force acts. Milandu itatu imeneyi ndimene mkulu amene akhale akukayankha ku bwalo la milandu. Ndipo mkulu ameneyi atakhala zoti wapezeka olakwa pa milandu imeneyi ndende yakeru ndende yayitali. Koma akuluakulu mipingotu mubisalamo zinthutu nkuthekatu simunzikiti mukhamu mwinanso mipingo ina mwina m'masukulumu zoterezi zikuchitika ndithu anthu akuchitiridwa nkhanza koma ana nkutheka amasankha kukhala chete. Kodi chimapangitsa kuti iwo akhale chete ndi chani? Kapena mwina amakhala mantha kapena amasitenga kuti ndi zopepuka kwambiri kapena amafuna kuchitira ulemu kaya ndi aphunzitsi awo kaya mwina ndi azitsogoleri awo kuti tikakamba za izi tiyayalutsa azitsogoleriwa kapena kumakhala zoti alibe chikhulupiriro kuti pali aliyense amene angathandize nkhani zimenezi. Koma mbali ina yonena kuti anthu am'mudzi akamva nkhani ngati izi akuyenera achite acting mwa mtundu wanji? Kodi akuyenera kutenga malamulo m'manja mwawo kuti yense amene wapanga nyansi ngati izi azingochita naye? Amalawi taperekani maganizo anu. Nkhani zoterezitu zikutuluka m'malo ngati mipingo, mizikiti, mamadrasa, masukulu komanso zikuchitika m'nyumba zenizeni za anthu ndithu kumakhala nawo ana achichepere koma ndikumachita nkhanza ngati zimenezi. Makolo nzofunika uchita kafukufuku. Nthawi zina umatha kungokhala kumona ngati mwina mwana komwe ali akukhala moyo wabwinobwino koma ayitu akukumana ndi nkhanza ngati zimenezi. Chomwe chikuyenera kuchitika pamenepa nchonena kuti mkulu ameneyi ngati anthu atapita kuti akapemphe belo kuti mkuluyu atuluke akuyenera asatulutsidwe chifukwa nde anthu ndi olusa kunjaku akamusenda khoti likuyenera kukana belo ndithu kuti munthu amene asatuluke. Komanso mabungwe omenyera ufulu wa anthu osamangomenyera ufulu wa mimba zanu. Nkhani zoyenera kwambiri kuti mayenera kuyankhulapo kuchititsa zija mmati ma press briefing. Nkhani zaketu zinayenera kukhala ngati zimenezi. Koma ulizi olo bungwe limodzi limene talimvako kuno ku Malawi likuyankhula pa nkhani ngati imeneyi mwachitsanzo kuti tabweretsa mtsutso kuti kodi ana amene ali m'malo ngati
machalichi, mizikiti, masukulu, tinene kuti alidi otetezedwa ambiritu titabwera poyera kunena kuti anthu adzitipanga tipi kumatiuza zomwe zikuchitika mkatikati. Tingathetu kumva nkhanitu ndipo anthu ambiri amene akukumana nazo nkhanza ngati zimenezi angathe kubwera poyera ndi kulimba mtima. Koma kodi njira imene zinthu ngati izi zingabwerere poyera tikukhala yotani? Musayiwaletu kulemba mu comment section, chifukwa izi zikwanitsa kuthandiziranso wina amene akudutsa munyengo ngati zimenezi. Kodi chikhamu chimene chinabwera kuti chidzaonetse mkwiyo pa munthu amene chinali chokhachi chokhudzidwa kapena anthu ena anangotengerapo advantage? Pangani comment. Inu mungakhulupirire kuti mwana angakuwuzeni zinthu ngati izi? Tingoyerekeza ngati mwana wanu kaya ali ku sukulu, kaya ali ku mzikiti, kaya ali ku mpingo kumene wachita maphunziro, zitamuchitikira ngati izi angakuwuzeni? Nanga mabungwe amene amagwira ntchito yothandizira ana ngati aphunzitsi aku mzikiti kapena am'mipingo ngakhalenso mwina ku sukulu angatani kuti zinthu ngati izizi zisadzachitikenso ngakhale koyamba komanso komaliza? Kodi mukuganiza kuti makhoti athu nkhani ngati izi akazigwira amapereka zilango zoyeneradi? Chonde musayiwale panga like, comment komanso subscribe pano pa Zokamba Malawi.